Ó Ruáingga, tuáñrattún foros óiye agottún, Arkan sári bidec giyó nizor wotonnan felai. Arkanore azad goró decót zai, decót zai, Arkanore azad goró decót zai. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Ken asón? Audience bái beggún bála asón né? Alhamdulillah, gom así. Allah pakor rahmot, alhamdulillah. Te aijja onorar sámne uggwá sara nalai bái beggún házir diya. Ziba Bangladecor maze sáibolla bái beggún házir, Rohingya sáibolla, alhamdulillah. To decór lói bái beggún házir, Arkanor lói bái beggún tara nalai, alhamdulillah, beci bála tara bái beggún házir diya. Házir bái beci cúndor tara nalai, alhamdulillah. Ekká request bái ki boli hái, házir onar buzón, hobor de ekká ki boli hái. Video no tane bái, last forzonto onora saiba bái, beggún házir, video gom lagile share gori diba bái, beggún házir diya, tóile tara nalai cúru gori dir. Ar bái ekká hotá asé bái, beggún házir, video maze házir, aijja tara nalai reaction gorim. Tara nalai ki hotá bái, beggún házir añára. Tóile tara nalai cúru gori dir. Tara nalai start. Sára duniyaittún cúndor cúnar Arkan. Rokto loi nam lekiyum azadir bouta loiyum. Tefak ói zaigoi azad gori loigoi. Ó Ruáinggar nojuwan. Ó Ruáingga, tuáñrattún foros óiye agottún, Arkan sári bidec giyó nizor wotonnan felai. Arkanore azad goró decót zai, decót zai, Arkanore azad goró decót zai. Ó Ruáingga, tuáñrattún foros óiye agottún, Arkan sári bidec giyó nizor wotonnan felai. Arkanore azad goró decót zai, decót zai, Arkanore azad goró decót zai. Gas gusala biça bari gorer hákar, hoborostan asé tuáñrar fottí farar. Gas gusala biça bari gorer hákar, hoborostan asé tuáñrar fottí farar. Oliya buzurgo asé kuc boi uçer tarattu. Oliya buzurgo asé kuc boi uçer tarattu. Arkanore azad goró decót zai, decót zai, Arkanore azad goró decót zai. Ó Ruáingga, tuáñrattu foros óiye agottú. Ó Ruáingga, tuáñrattu foros óiye agottú. Arkan sári bidec giyó, Arkan sári bidec giyó, nizor wotonnan felai. Arkanore azad goró decót zai, decót zai, Arkanore azad goró decót zai. Dekíle Ruáinggar duk façi zagói añár buk, dekíle Ruáinggar duk façi zagói. Yó, ere házir gori, ere duwa cóir asé, ere duwa cóir bola, házir gori, uggwá cóir bola, alhamdulillah, ar uggwá cóir asé, tara nalai gát diya. Ziba Yusuf, alhamdulillah, beci mone hoó bái, házir gori, tara nalai, tara nalai, bála tara nalai gá bái, házir gori bái. Cóir bola ki hala bái, cóir bola ki hoó de, bibinno ar mani, Arkan hotá boli, tinta fari, házir gori, tara nalai, tara nalai, last na saiban. Tara nalai házir gori, beggún like gori, tara nalai share gori bái, beci tara nalai, alhamdulillah. Endilla tara nalai saibolla házir gori, añára ki goribo, channel ore. Channel ore subscribe gori bái, házir gori beggúne. Tara nalai aró last forzonto aró fúni zai, ki hoó de tara nalai hotá, last forzonto bái. Decót zai, decót zai, Arkanore azad goró decót zai. Bou fuar izzot corman giyói biyagin, Arkan sári bidec giyó maincé de degin, tuáñre maincé de degin. Bou fuar izzot corman giyói biyagin, Arkan sári bidec giyó maincé de degin. Hoto bou fua nati futi morer maincór lati hái. Hoto bou fua nati futi morer maincór lati hái. Arkanore azad goro decót zai, decót zai. Arkanore azad goro decót zai. Ó Ruáingga tuáñra aiccíla decór raza. Ó Ruáingga tuáñra aiccíla decór raza. Só-sombotti goru sóol biyaggín accíl tuáñrattún. Só-sombotti goru sóol biyaggín accíl tuáñrattún. Arkanore azad goro decót zai, decót zai. Arkanore azad goro decót zai. Aññí Yusufor ekkán hotá mano Ruáingga decór neta. Aññí Yusufor ekkán hotá mano Ruáingga decór neta. Yusuf báiyor ekkán hotá mano Ruáingga decór neta. Neta sára dec no sole, buzí loiyó hotáttun. Arkanore azad goro decót zai, decót zai. Arkanore azad goro decót zai. Ó Ruáingga tuáñrattún foros óiye agottún. Arkan sári bidec giyó nizor woton nan felai. Arkanore azad goro decót zai, decót zai. Arkanore azad goro decót zai. Ji dustó, audience bái, alhamdulillah, tará onora last foijjonto fúinno, beci cúkuriya onora bái, beci hás gorí. Tarár mazé onora ki buzí faijjó bái, beci hás gorí comment bái, beci hás gorí onora beggún hás comment gorí bái, beci hás video like gorí, beci share gorí bái, beci hás gorí. Ene kine tará no háfela hás gorí ki goró bái, video beci share goró bái, beci hás video onora beggún like no goró, video mazé comment no goró hás gorí onora. Alhamdulillah, beggún onora tará no buzí faijjó ki hotá hoódde Saiful bái, alhamdulillah. Toi channel ibar bái, hás gorí buzí, ibar channel der onora beggún video sai faribá, beci bála, alhamdulillah. Te zerbe dil last foijjonto táiba, alhamdulillah, Arkan zindabad, inshallah, Islam zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.